Haino hai tripper malkhung bai thutwi kwlangjagwi thwimrajak Akash Das mungwi khoroksa sikla. Patimung Moloi Nagar bypass laharo. Paithago patimung thaio fire service ni adongrok phaiwi puila bono twlangjakha Anandanagar Primary Health Center o. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungo saimankha Akash Das mungwi o sikla kaisa garage o samung khlaio hwnwi, garage ni manwi painani bagwi thangwi tongmani jorao no khungsa tripper malkhung thutwi kwlangkha hwnwi koktwmao kasai phaikha. কোথেকে আসলো গাড়িটা? বাইপাসের আগে। আপনার কি হয়? আমার ছেলে। নাম? আকাশ দাস। এ কোথেকে আসলো? হ্যাঁ, এর বাবা গ্যারেজে ছিল। গাড়ি কি কইছে যে গাড়ি না কইছে, হ্যাঁ, যে গ্যারেজে কাজ করে, কিতা জানি লইয়া যাইতো। কইছে, "বাইকটা লইয়া আ বাবা।" ঘুমের তুইটা খালি গিয়েছে। কিচ্ছু খাইছো না রে বাবু। বাটি খারে বাড়ি দেখা লাগে। Bureau Report, Chini Khorang.